Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Soma Wagé wuku Prangbakat, tanggal 16 Fébruari warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pangrauh Imlek, kapanggih lampion ngias sawatara genah ring pusat Kota Denpasar. Kahanan meriah kapanggih ring pelataran Pasar Badung, sisi kangin Patung Catur Muka, Jembatan Gajah Mada, kantos lantang Jalan Kartini, Denpasar. Kahanan pikiling Imlek sampun karasayang ring Jalan Gajah Mada, Denpasar. Sawatara siu lampion mapasang salantang margi inucap, antuk makudang-kudang wentuk saha ukuran sané ngluihang kahanan heritage Kota Denpasar. Pemasangan lampion sané meriah taler kapanggih ring Klenteng Sing Be sané magenah ring Jalan Gajah Mada nomor 72, Denpasar. Klenteng sané magenah ring tengah gang, ring ungkur Ruko Gajah Mada inucap madué gedung palinggih Siwa Buddha sané kakelola alaki rabi pratisentana Tionghoa, mapesengan Jero Gedé Kuning miwah Jero Sung Arsini. Krama sané madué Klenteng Sing Be, Jero Gedé Kuning maosang, pamidabdab antuk nyanggra pangrauh Imlek warsané mangkin, nénten mabinayan sareng warsa sadurungnyané. Sakéwanten, dané maosang, warsané mangkin karasayang sayan digelis. Dané ngwewehin, pamidabdab sané sampun kamargiang inggih punika upacara panyucian utawi pabersihan rupang-rupang para Sing Be. Tetujunnyané, ritatkala Imlek samian sarana pangubaktian sampun bersih tur masunar, mangda umaté sida ngaturang bakti antuk manah sané santi. Beberapa hari sebelum Imlek itu kita melakukan, kalau di Bali lebih dikenal nyuciang pratima atau membersihkan rupang-rupang daripada para Sing Be, para suci itu. Agar nanti pada saat Imlek semua sudah bersih, bercahaya, dan sembahyang kita betul-betul nyaman dan bahagia. Kami sudah di sini turut berpartisipasi bersama lapisan masyarakat inti dan terutama pemerintah, adat, sudah dari tahun 20 mengadakan pemasangan lampion dan sangat-sangat senang, bahagia, karena lampion itu simbol kebahagiaan, kemenangan. Jadi, kami berterima kasih kepada pemerintah, kepada organisasi inti, semua lapisan masyarakat yang semua, Imlek ini menjadi milik bersama untuk Bali Harmoni. Imlek tahun ini, karena ini dinamis sekali, kita lebih kuat ke depan, lebih bersatu, lebih bangkit dan bersama untuk menghadapi ke depan tantangan, sehingga kita selalu bersama bersatu untuk harmoni. Ketua Klenteng Sing Be Bio, Jero Sung Arsini maosang, Imlek warsané mangkin pinaka taun kuda api, sané mapaiketan sareng kakuatan saha rasa gegiras. Seperti kita ketahui, kuda itu kan sangat kuat ya. Jadi mungkin harapannya kita itu lebih mandiri, kita lebih gigih, dan kita berjuang terus ke depan. Nah, dengan simbol kuda api, ya itu juga untuk kita tetap harus ada waspadanya. Jangan kita lengah, karena ke depan ini tantangan semakin berat. Kami pribadi ya, sama Jero Gedenya, sangat berterima kasih sekali karena pemerintah ikut mendukung dan juga masyarakat. Ini pun pemasangan lampion kita didukung sama masyarakat di luar, di sekitar Jalan Gajah Mada dan Jalan Kartini. Demikian, kami sangat senang sekali. seperti itu? Kalau menurut saya pribadi itu kan, apalagi lampion itu dilambangkan dengan warna merah, ada kuning, itu simbol seperti simbol kemenangan dan juga rasa bahagia dan bersyukur. Jero sungaptiang, rasa toleransi sida karaksa becik tur budaya sida kalimbakang anutin budaya lokal. Bunga miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning nyineb pujawali kaping 64 Pura Agung Kertajaya Tangerang, prawartaka pujawali ngamargiang angayu bagia resi bocana majeng Ida Sulinggih miwah para pinandita ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Ring sajeroning nyineb pamargin pujawali kaping 64 Pura Agung Kertajaya Tangerang, prawartaka pujawali ngamargiang angayu bagia resi bocana majeng Sulinggih miwah para pinandita sane magenah ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Kota Tangerang, I Made Suwarta maosang, resi bocana pinaka dresta suci umat Hindu, pinaka aturan marupa rayunan tur bakti majeng sane maraga suci, inggih punika sulinggih, pandita, utawi resi sane sampun muput upacara yadnya. Pamargi inucap pinaka pahan saking resi yadnya, cihna rasa bakti ring sajeroning tuntunan spiritual, aturan boga majeng sulinggih kaidin antuk acara masimakrama. Pada malam hari ini kita melaksanakan kegiatan Resi Bojana, ya, yaitu pelayanan kepada Ida Pandita yang sebagai manggala pada saat Pujawali yang ke-64, dan juga kepada seluruh pinandita di Pura Agung Kertajaya Tangerang. Ya. Adapun Resi Bojana ini kita laksanakan sebagai ungkapan terima kasih kita kepada Ida Pandita yang telah berkenan sebagai manggala pada saat Pujawali ke-64, dan juga kepada pinandita yang telah membantu beliau sebagai manggala, sehingga prosesi Pujawali ke-64 berjalan dengan baik dan lancar. Jadi, kita hari ini memberikan pelayanan kepada beliau sebagai wujud terima kasih kita, terima kasih kepada beliau. Koordinator acara Resi Bujana, Ida Bagus Adiputra Yadnya maosang, tios pinaka semertin penghormatan sosial, Resi Bujana selain ring spiritual wantah matetujon nyuciang pikayunan, parilaksana, tur wicara, antuk ngrumaketang prakanti sareng Ida Anak Lingsir. Kegiatan ini sangat penting sebagai ungkapan terima kasih dan apresiasi kita kepada Ida Pandita dan Jero Mangku Lanang Istri yang telah memberikan pelayanan yang sangat baik kepada umat, dan ini adalah bentuk apresiasi umat kepada mereka-mereka, kepada beliau-beliau yang telah memberikan seluruh pelayanannya kepada kita semuanya. Jadi, dalam sebuah upacara yadnya, ya, di sana ada pihak-pihak tertentu yang bertanggung jawab terhadap suksesnya yadnya itu sendiri, dan salah satunya adalah para rohaniwan kita atau pandita dan pinandita kita. Ini merupakan sebuah ajaran yang sangat luar biasa dari para leluhur kita untuk bagaimana kita memberikan rasa hormat, rasa angayu bagia atas kesuksesan yang telah dicapai dalam pelaksanaan sebuah yadnya. Parikrama inucap taler kaidin antuk matur piuning LPJ Pujawali kaping 64 anutin amanat AD ART Banjar Tangerang. Munggah ring atur piuning inucap sampun kajangkepin CCTV ring Pura Agung Kertajaya Tangerang. Untuk hari ini kita melaksanakan LPJ Panitia Pujawali yang ke-64 Pura Agung Kertajaya Tangerang. Ini merupakan amanat dari adik-adik kami, ya, SDA Banjar Tangerang, di mana setiap pelaksanaan Pujawali wajib dilaksanakan LPJ 1 bulan setelah pelaksanaan Pujawali. Dan angayu bagia, semua sudah berjalan, Pujawali sudah berjalan labda karya, dan juga panitia masih sari untuk Pujawali yang ke-64 ini. Gitu. Jadi kita berharap nanti Pujawali yang ke-65 nanti juga berjalan dengan baik, lancar, dan sesuai dengan harapan kita menjadi Pujawali yang satmika. Ya. Apa namanya, kondisi pinandita kita yang sudah sepuh, kita juga harus memperhatikan keselamatan beliau saat naik ke padmasana dengan kondisi mundut daksina linggih. Jadi, rapat pada banjar hari ini memutuskan bahwa akan dipasang lift, sehingga keselamatan dari pinandita kita menjadi terjamin saat beliau mundut daksina linggih untuk dilinggihkan di, apa namanya, di padmasana. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik tim grebek banjar ngrauhin Tabanan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan selamat Tahun Baru Imlek 2577 Kongzili kepada seluruh masyarakat yang merayakan. Semoga di tahun yang baru ini senantiasa dilimpahkan kesehatan, kebahagiaan, kedamaian, serta kemakmuran. Membawa semangat baru untuk mempererat persaudaraan, toleransi, serta kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang maju, harmonis, dan sejahtera. Gong Xi Fa Cai. Om Santi, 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 Om. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi warsane mangkin, tim Grebek Banjar sing main-main tanggal 12 Februari nglanturang pamargi antuk nyelehin kreativitas para pemuda makarya ogoh-ogoh. Tim Grebek Banjar sing main-main ngrauhin seka teruna ring Kabupaten Tabanan ring STT Sutra Mekar, Desa Tegal Jadi, Kecamatan Marga, panguntatnyane ring STT Bukit Sanggulan Indah, Desa Banjar Anyar, Kecamatan Kediri. Pamargi kaping tiga tim Grebek Banjar rauhi mangkin masesela ka Kabupaten Tabanan kadulurin antuk nyelehin langsung kreativitas para pemuda ring STT Sutra Mekar Banjar Tegal Jadi, Desa Tegal Jadi, Kecamatan Marga. Ketua STT Sutra Mekar I Gede Agus Wisnu Diatmika kasarengin undagi ogoh-ogoh I Gede Made Agus Dwi Aryadika maosang, warsane mangkin STT puniki makarya ogoh-ogoh taksaka sane ngambarang lelipi sane madue kawisesan sane sampun kakaryanin antuk gotong royong nyabran rahina wengi. Indik prabea paiketan dane nganggen kas STT, sumbangan saking para tokoh desa, krama miwah wirausaha. Ogoh-ogoh antuk prabea sawatara 15 juta, ancengnyane sida puput ring panguntat bulan Februari. Samian lakaran nganggen bahan ramah lingkungan, sakadi tiing, kertas, kardus miwah pewarna clay. Itu mengangkat tema Sang Taksaka, yang di mana Sang Taksaka itu adalah sosok yang menggambarkan seperti ular. Di sini kita mengangkat filosofinya itu adalah kekuatan dan tenaga yang sangat besar, yang di mana tenaga yang besar dan kuat itu harus dikendalikan. Maka dari itu kami mengambil tema ini karena melihat dari situasi dan kondisi di Sekaa Teruna kami banyak memiliki potensi yang kuat, maka dari itu kami implementasikan dalam bentuk ogoh-ogoh niki. Lianan punika, Bendesa Desa Adat Tegal Jadi Ida Bagus Mantra Manuaba ngicen apresiasi tur parama suksema ring sajeroning pangrauh tim Grebek Banjar sane krasayang becik pungkuran. Ida ngaptiang mangda samian STT sajebag Bali sida taler kaselehin. Ke anak-anak kami di STT ini untuk menerima dengan positif. Asalkan komunitas ini yang menampilkan yang bagus. Apa maksudnya? Segi positifnya. Kami sudah tahu apa kegiatannya, ada dari apa, penyerahan papan pecalang, kemudian dari sponsor-sponsor juga. Kami harapkan ke depan, ya, kami harapkan ke depan, semoga saja tidak di Tegal Jadi aja. Ya, semua STT-STT yang ada di Bali bahkan, karena kan ini kan di provinsi kan, di Bali semua digerebek. Ring sajeroning nyokong parikrama sekaa truna sabilang banjar, sing main-main, antuk tagar lokal support lokal, selanturnyane pacang ngrauhin STT Bukit Sanggulan Indah ring Desa Banjar Anyar, Kecamatan Kediri. STT Bukit Sanggulan Indah ngingkupin kalih pemuda Banjar Sanggulan miwah Jadi, sane makarya ogoh-ogoh marupa manusa sane mamurda ogoh-ogoh sing ngidang ngomong apa. Ketua Pemuda Bukit Sanggulan Indah, I Nyoman Bagus Putra Nugraha sareng undagi ogoh-ogoh, Nano, maosang anggotannyane wenten kro belah diri, antuk masikian ngaryanin ogoh-ogoh nyabran rahina wengi, ngenenin indik prabeanyane rauh saking sumbangan krama, penggalian dana miwah ngamargiang lomba mancing, ngenenin indik petitis ogoh-ogoh sane kakaryanin, anutin panglimbak jaman sakadi mangkin. Samian nenten janten, sane mawit saking pikayunan, bentuk ogoh-ogoh taler kanirgamayang sakadi inucap, lakaran taler nganggen bahan ramah lingkungan. Untuk pemuda, semoga bisa lebih kompak lah, lebih baik lagi kedatangannya ke Balai Banjar untuk membantu kegiatan pembuatan ogoh-ogoh. Apa yang terjadi hari ini. Jadi hal itu saya visualkan lewat ogoh-ogoh dengan gestur atau gerak yang sedang lagi berpikir. Lagi berpikir, lebih berpikir ke dalam. Itu harapan saya bahwa kita harus berpikir ke dalam lagi. Kemudian mulat sarira dalam situasi tersebut. Akhirnya saya ketemu satu kata, bahwa ini adalah ogoh-ogoh sing ngidang ngomong apa. Grebek banjar rauh mangkin ngunggahang petitis pasikian, ngawit saking sing main-main, sareng sponsor ngibur para STT, ritatkala makarya ogoh-ogoh. Ring pamargi inucap, tim grebek ngrauhin banjar antuk magiliran saking Banjar Dalem Baleran Kediri, raris nglantur ka Banjar Tegal Jadi Marga, tur grebek banjar singgah ring Banjar Sanggulan Indah antuk nyuguhang sesolahan saking Joni Agung sane ngendingang sawatara gendingnyane. Nah, tentunya kita hari ini sudah ada di Banjar Bukit Sanggulan Indah, teman-teman. Nanti sebentar lagi bakal ada penampilan Joni Agung. Nah, setelah itu kita bakal seru-seruan sama STT di sini. Dan antusiasme teman-teman STT di sini sangat meriah banget dan kami tadi disambut pakai baleganjur. Oke, teman-teman ya, jangan lupa lokal support lokal. Sampai jumpa di edisi berikutnya. Go up! Winata, Bali TV. Indik Buleleng kakirangan guru, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan selamat Tahun Baru Imlek 2577 Kongzili kepada seluruh masyarakat yang merayakan. Semoga di tahun yang baru ini senantiasa dilimpahkan kesehatan, kebahagiaan, kedamaian, serta kemakmuran. Membawa semangat baru untuk mempererat persaudaraan, toleransi, serta kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang maju, harmonis, dan sejahtera. Gong Xi Fa Cai. Om Santi, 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 Om. Pamiarsa, Kabupaten Buleleng kakirangan guru sane kaurati olih Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah Mendikdasmen, Profesor Abdul Mukti. Paiketan dane nugesang, pikobet utama nenten ngeninin wilangan gurunyane, nanging distribusi sane durung mamargi imbang. Ring panguntat warsa 2025, Buleleng kauningin kakirangan guru 1056 diri, utamannyane ring jenjang SD miwah SMP. Pikobet inucap, sangkaning akeh guru sane sampun pensiun, napi malih wenten pawatesan sistem Dapodik sane ngawinang sekolah meweh ngrereh tenaga anyar. Abdul Mukti maosang, pemerintah pusat kantun nyiagayang selah pamargi pinih becik antuk maprakanti sareng kementerian, inggian Kemendagri, Kemenpan RB, Kementerian Agama, wiadin Kementerian Keuangan. Sudah ada pembahasan antara kementerian-kementerian terkait, tidak hanya Kementerian Pendidikan, tapi ada Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Pan RB, kemudian Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Agama, Dikdasmen, dan Kementerian Keuangan yang membahas mengenai problem distribusi guru kita. Sebenarnya secara nasional, rasio guru dan murid kita ini sebenarnya sudah cukup. Problem kita adalah distribusi guru. Jadi ada daerah yang kelebihan guru, ada daerah yang kekurangan guru. Ada daerah dalam satu daerah yang sekolah itu kelebihan guru, ada sekolah yang kekurangan guru. Dane ngwedarang, selain ring nasional, sayuaktinnyane rasio guru miwah murid katureksain sampun nagingin, sakewanten nenten mamargi imbang mawinan wenten daerah sane lebihan guru, wenten taler daerah sane kakirangan. Kauningin taler ring asiki wilayah, sida kapanggih kahanan imbang pantaraning sekolah, pemerintah pacang ngrincikang anutin data riil pabuat ring lapangan. Pendataan malih pacang kamargiang mangda kebijakan sane kaembasang sida anut sareng tetujon. Yasri Yuli, Bali TV. Indik program MBG durung mamargi imbang, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, program makan bergizi gratis pinaka selah pamargi anyar saking pemerintah Prabowo Subianto. Sakéwanten, program puniki durung karasayang olih samian sekolah ring Bali, mawinan durung samian sida nerima program makan bergizi gratis. Asapunika sané kabaosang olih Gusti Ngurah Wirata, Ketua YPLP PGRI Bali. Gusti Ngurah Wirata, Ketua YPLP PGRI Bali maosang, program sané kaembasang pemerintah makan bergizi gratis MBG sayuaktiannyané program sané becik. Sakéwanten, kantun nampénin sawatara pikobet, paiketan dané taler ngaptiang MBG sida kauwah dados jinah, utawi sekolah kaicén wenang antuk ngelola menu miwah gisinyané, paiketan dané mastikayang gizi miwah nutrisinyané nénten pacang tedun. Samaliha, pacang sayan karasayang tur kalimbakang. Kawewehin, durung sami sekolah ring Bali sida nrima program MBG. Banyak juga MBG yang menjadi kasus. Nah, kalau saya, menurut saya tuh ya, saya mendukung Menteri, anu, Menteri Keuangan. Lebih baik uang itu. Jadi, silakanlah sekolah yang ngatur. Percayakan kepada sekolah, jangan nanti kalau sekolah diberikan uang, nanti gizinya berkurang. Tidak. Jadi, percaya. Kapan kita memberikan kepercayaan kepada guru-guru pengelola itu? Kalau sekolah di bawah PGRI semua sudah dapat lengkap? Belum, belum, belum ada. Belum, belum, belum merata, belum. Ada yang belum. Berarti ada yang masih belum dapat? Belum, ya. Sampai hari ini belum, lebih banyak yang belum. Jangankan negeri aja juga banyak yang belum. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.